Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam tayo, anagpailingad itinagan amaki, anabayag anagbalin nga OFW ijay Saudi, ngam taga-probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan amaki. Iti agdama kat adaak dito'y Pilipinas, tanarigat ti agbiyahe gapu iti pandemic. Ngam nabayaga ki jibalasiw taaw manang, tasipod nagabrodak, namin anon ang nagsubli-subliak. Kabayatan ti pandemic, nasarakak da ito YouTube channel yo, apakaidram-dramaan ti padas dagiti padak adumdumngeg, nang runa dagiti adda iji abroad. Adamot padas ko akayat ko apaidrama manang, sapay lakuma ta maikarimot amapili, kat sapay lakuma ta makaibati akmat iti adal kadagiti naayat adumdumngeg. Manang, makunak nga da kabailan tinagtaudak a pamilya, tamalaksid a business-minded ti inak, empleyado mat ti gobyerno ti amak. Iso asa anak a narigatan iti panagadal ko, kat nakalepasak nga awan ti parikot. Adano biyak idi, kalugaran mi matlaan. Ngam idi na panagadal iti sabali a lugar, nakiasawa matlaeng iti sabali. Tirason na, saan kami kanong agbagay? Takayarigak ti langit, idinto tadagadalaeng, gapu ta marigrigat da. Aging gaan na addaanak manan iti nobya, iso na laeng tanaarte ken suplada no maminsan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi bisperas ti kalaysami. Apay akastoy. Inton bigatan ti kasarmikan ni Magda. Ngam kasla nagmaditirik na. Kasla jakayat nga ituloy ti mangikasarkan ko ana. Agtalawak sa langin, tapno saan na matuloy ti kasar inton biga. Maki, anak ko. Ha? Anya tararamidam dito eh. Papang? Apay nga da ka dito igit ti kalsada. Itay payasapsapulan ka, anak. Papang, saan tayon san nga ituloy ti kalaysa? Ne, apay nga'y anak ko. Iti anya aga po. Kaslag dua-dua nga mina na mangikasar ken ni Magda, papang. Kasla sumkyad mo tendirek na. Ne, apay nga'y. Jakam mo, papang. Basta, saan tayon san nga ituloy? Maki, anak. Dumngag ka na imbag. Nakasaganan ti amin. Maparpartin tinumano ababoy aparay ti sagana iti kasaryo inton bigat. Iso asaan amabalin asaan nga ituloy ti kalaysa. Masapul amatuloy ti kalaysayo. Ne, agsingsingpot kay di ayan damagda, anak ko, ah? Mamang, Oh, apay kasta ti langam ngay, Maki. Adda ka di parikot? jak kumakayat agnad ijay lugar da Magda, mamang. Ha? Ne, apay ngay, anak. Panunutan niyo mata. Siyak ti lalaki. Ngam syakit din ti mapanagnad ijay lugar da. Kasla silang akitaan. Kunak man no nagsaritaan nyo na imbag ti may papan iti day taabanag, anak ko. Kunak no napaglumuan yun. Anak, no nalpasan ti saritaan nyo nga agasawa, masapul ang matungpal no anya tinagtulagan nyo. Narigat no day takit din ti pagapaan nyo adwa.
No iso nga alan, agsaga nakakit din. Kat di mo liplipatan dagiti bilin ko ken ka. Nang runa tamapan kayon agnaed nga agasawa iti ayan da katugangam. Nagrigat matandi kastoy. Jack pulos na padasan tinagtalon. Sipod na danak iti puot. Ngam diti lugar da Magda. Masapol nagtalo nak. Tapno da lang pagbiag mi. Jack maanong sanday da biag. Sana ka na irwam. Iso ka sa ritak ni Magda. Nasaysayat pa'y nagabrudak langan. Tayjayan ti pagtrabaho. Dakdakkel pa iti suldok. Tanakalpasak mo't iti panagadal ko. Saan kita kastoy nagmalmalumak lang arudon diti talon. Nagbasit pa iti matagad ko. Apaman na makapit kami. Agabrodak langan. Oh, anya kay Magda. Kumusta kayo iti pamilyam dita apartment nga inabangak dita syudad? Nasayat mo't ano komportable kayo kadananang kentatang mo dita. Pakaragsakak dita na amuak. Ket ti panagadal mo ngay. Kumusta? Nasayat nga rod. Igawid mo ti agadal tapno makaturpos ka. Di kagdanag tasyak ti makaamoy ti amin. Wan gayam, nagpauitak kada mamangkan papangiti. Ni, kaungot nak gapo iti panagpauit ko iti kwarta kada papangkan mamang? Ah? Ala, wanan, pasensyakan. Di kagdanag, tasana na maulit. Jack paulit. Jakton pauitan, dagiti dadakkel ko. Dayjay ti kang runaan akagurak nga ugali ni Magda manang Emmy. Naimot, takaguranak no pauitak iti kwarta dagiti dadakkel ko. Husto mo't kit diti rason na nga addaan dagiti dadakkel ko. Kat saan da akasapulan ti kwarta. Ngam talaga ajak magustuhan ti kasjay nga ugali ni Magda. Agasam manang, pinagtuloy ko iti panagadal na. Inyalaak pa'y ida iti apartment apag naedanda kadagiti dadakkel na iti syudad. Gastos ko amin. Ngam kagura nakit din numang tedak kadagiti dadakkel ko. Uray no kasta, nagano sakmanang. Taadda idin anak mi ka ni Magda. Isu na laeng ta itilaksid ti kinarang ay ti biyag nga ipapaay ko ka ni Magda. Nasumok na latta ti naglalaki. Napanagnakakday ta. Saan laan na minsan, nudikat namin duapay adaras anapanagnakak. Isu ati estado mi, nagtinag iti sina. Imbagakan kwa na asustentwak laangan dagiti anak mi, nga uray sa anak asigurado, no siyak ti ama ti may kadwa. Taadda akon ijay Saudi, idi impas ngay na, kat saan ko pa'y akaruprupa. Iti panagsinami manang, nasumok kumatan tinaginom, agsugal kan agbabai. Kat naimot ko day tanga ugalik, agingga iti panagbakasyon ko dito'y Pilipinas. Ita, tasaan ka na Bartek? Kasarita ka, Maki, anak ko. Apay, mamang. Saan anasaya at tararamidam? Inom kan babae mo't latan ti in-into na ram. Mamang. Nagbaliw ka mutan, anak ko.
Apay nga yakasta ka. Di mo pa yan malagi papasyaran dagiti anak mo iti lugar ti asawam. Mamang, saan ko nga asawa ni Magda? Nagsina kami. Nabayagan. Gapu iti panang lipot na kanya. Maki, Kan may sa anak mo't nagpalpalya mang ipatpatulod iti sustento dagiti ubing. Nga oray sa anak asigurado, no siyak ti ama di buridak. Gapu ta naglalaki mo't ni Magda. Iso asan ko abasol no kastoy man ti jar ko ita, mamang. Basol da di Magda, gapu ta linoko nak. Inalilaw nak da di babae. ay, agkon si misyon ak ni Maki, lakay. Saan lasi ka? Oray siyak. Nagbaliw mata na namimpinsan ta anak ta. Agata. Agasam nga'y, tanong ka sano ti kinasingpot na idibaro. Isumatan ti kinaalas ti ugali na ita. Wan nga rod, tijak kayat, iso ti aramid na ita kadagiti babae. Bakit? Pagayayaman na mo't dagiti babae. Kasla ita, kabayatan ti kadana dito Pilipinas. Uray la do a babae ti agin inagaw ken kuana. Da Fiona ken Jana. Ngam no siyak amay sa bakit? Ni Fiona ti kayat ko para ka ni Maki. Tanasingpat. Uray siya, isumat ti kayat ko. No agsapol iti kasukat ni Magda nga asawa na, ni Fiona ti pilyag, tanapaliw kun ti ugali na, gapo iti makabulan a panagnaed na dito'y balay. Wen, nalaing pa tumulong. Palaban mo't na siya adyana. Ilaban na kano iti pinnatayan ni Maki nga anak ta. Dayta ti ayan ti adat na ita. Ay, nila ang Maki ti makasulbar iti daytoy lakay. Isulaeng. Huwag no nasimpat ni Fiona. Ngayon madadyak kahit ngayon naramid na, ma'am. Ha? Ne, anya ti ba di ngay naramid ni Fiona? Kat no awan mo, tinapaliiw mi ka ni papang mo, idinagdaad dito'y balay ni Fiona. Pudno nga awan, mamang. Tasyak lang tinakapaliw, idi siyak tinagnaad iji lugar da. Ha? At ne, anya ngay dayta adi mo magustuhan ka ni Fiona, anak ko. Di na yung bagat ipudno kadagiti datakkel na. Inyam amunak iji lugar da, abaro. Saan kat asina iti asawa? Ha? Day tatagpay so, mamang. Isadyak mo't lakayat ni Fiona, nga oray ko nayo akayat yung iso ti isukat ko ken ni Magda. Hay, awanan lakay. Nagsinamot laang damaki kan Fiona. Kasano, kat iti isasangpot na siya adyana. Inapa na ni Fiona. Naturay mo't na Diana. Awan kabuteng na. Nakasagana makipinatay para ka ni Maki nga anak ta. Dayta tinangatiwan na ka ni Fiona. Ta ni Fiona, si Muko Adagos. Di na kanong amin kayat ti gulo. Uray asino mo't ngamin lakay. Uray siyak mo't Lumiklikak laangan, ngamti kanayo nakit din ang makiap-apa, gapu iti lalaki. Tirigat na. Kaslawan ang yaman na kan ni Maki, dagiti mapaspasama. Day tangarod kat, iso akas iti nakunak idin, nila ang Maki ti makaurnos iti amin ang mapaspasamak ita iti biyag na. Iso laang, kat awanan ti sabali. Iti ababa asarita manang Emmy, ni Jana tinagbaligi anak idan na kanyak. Idi damo,
Mayat pa'y mo't ti panagdanami ken ni Jana. Nang runa tanangampun kami pa'y iti imbilang mga anak, nga impasurot pa'y ni Jana iti apilyedok. Ngem idi nagangay, rimwar ti pudno nga ugali na. Naturay, pudno a loyal, tamariknak nga ay ayatennak. Ngem bastos, ta ultimo dagiti nagannak ko, ket kabailan na a pagsasawan. Ti kayat na pay ket maipanagan ken kuana ti amin a pundarmi. Taamangan kanuno agawon ni Magda a legal nga asawak. Tapno awan laeng tiriri, jakon nagtagtagari, manang Emmy. Maki, kunak man no asikaswamon ti annulment yu iti asawam. Kasano nga agkalay sa tangay, no saan ama anal ti kalay sayo iti dadya ang Magda? Awan nga ron ti panahon ko ang mga sikaso, Jana. Amo mo tama kumikumak. Anya kamutan, maasikasom dayjay no kayat mo. Ngam no di mo kayat, talaga nga awan ti mapasama. Anya kumaga po ajak kayat. Kayat ko ngam awan nga ron ti panahon ko. Amo mo't nagsubli-subli aki di abroad. Dayta nga ta talaga ti rason? Wano, ay ayatampay laang ni Magda nga asawa. Mabalin ka di Jana. Jak kayatan na pagsaritaan pa iti may papanitida di ama nga lilaw a babae. Jak ay ayatan ni Magda. Iso adjakon kayat a pagsaritaan. Jana, ayan mo ka di. Jana! Apay ayab! Ayab ka lang nga ayab. Ha? Anyat masapol mo aya. Makapasuron mo ti kastoy. Payawat ko lang kumati agas at... Ay apo, para day talaang di mo pa'y maaramid mat. Ah, At dalang arudon di taabay mo. Gaw ata mo di taat at dapay aramida. anya ayatar aramidam. Basta, adas asikaswak. Ah. Isturbo ka. Oo na yan. Nagalasan to ugali ni Jana. Dinakman lang mo nga si Kaswan. Idin to tam muna lang aruda na masakitak. Oo na yan ni Jana. Tilatan matmat gadak na abrodak tinapatagkan ko na. Ngamdinak man lang mo nga si Kaswan no kastoy amasakitak. Anya, nakisinakan ka ni Jana kunam? Wan mamang. Ne, apa yan maki? Anyat na pasamak. Mano atawan mo't anagdan na kayo. Nangampun kayo pa itimbilang yung anak. Jakon maanusan ta ugali ni Jana mamang. Natangsit. Bastos, taoray da kayo kung ipapangkat kabailan na pagsasawan. Kangran na ante amin. Dagiti lang material abana gamaitad ko kenkwana tinapatag. Anak ko, Amoyo dayta mamang. Taamin na sanik ko na ipundarmi. Naipanagan kenkwana. dayta nga rudkat. Agkat, kasanon dagiti sa nikwayo asikamot amin tinangipundar. Material la abanag dagijay mamang. Kukuha na lang no iso ti kayat na. Basta tinapatag ita, nagsina kamin. Anya nga rud ti planom. Kasi ti sigod mamang. Agabrodak mutlaan. Manggedak ija abroad. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.
Kumusta kayo, mamang? Kailiw kayo una yan. Nasaya at lata anak ko. Apay adi ka man laimbaga nga agawid kagaya man. Kaya't kayo nga minasorpresaan, mamang. Ni Papangay? Ay na, amo matan ti trabaho ni papang mo. Empleyado ti gobyerno, iso nga awan dito'y balay. Ada ijay trabaho na. Sa bagay. Oh, kumusta kayo ngay, mamang? Nasaya at latamot anak. Sika ti rumbang ako mustaak. Nasayat mo't, mamang. Kat, amoyo? Nakaragragsa ka. Nadlaw ko garod. Kan, saan laday ta tinadlaw ko, Maki? Ha? Anya pa, mamang? Madlaw ko asaan kan anasabrak nga agsasao. Nagsublin day disigod asika, anak ko. Day dinasingpet, kan managraem amaki nga anak mi kan ni papang mo. Pasensyaan dakla ko maidin, mamang. Nagbalinakla na sabrak edi. Gapo ka dagiti naglabasak. Ngamit nasaraka kong tibagik. Ket naamiris ko dagiti madian na aramid ko. Idi kang itingitan dagiti saan anasaya tapas pasamak iti biyag ko. Maki, anak ko. Ket ni Ashley ti makagapo, mamang. Ha? Ashley? Sino nga Ashley, anak ko? Tinobiyak, mamang. Di kayag danag. Tamamamuyumot lang ni Ashley. Tinobya ka ng tulong kanyak. Tapno masarakak ti bagik. Kan maisublik ti sigod asyak. Sigodan ang nagbalin anobyak ni Ashley manang Emmy. Ngam nagsina kami idi, gapumutlaang ka ni Jana. Kat iti panagkurus manan ti dalan mi, narignak at talaga nga ison ti para kanyak. Nasingpet kan naemma ni Ashley. Kat may samot laang nga OFW akas kanyak. Itiag damamanang, makunak nga stable kamin ka ni Ashley. Kat mangrugi kamin amang bukal iti pamilyami. Adamutan anak ni Magda nga asawak iti sabali a lalaki. Iso a plano kon nga asikaswan ti annulment mi. Tapno maikasar ko ni Ashley. Nakiasawa mutan iti sabali ni Jana. Iso a mamati ak nga agbalinan a naulimot ti biyag ko. Iti den na ti ayatek. Kas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko manang, iti agdama ket addaak dito'y Pilipinas amang isimsimpa kadagiti rumbang nga asikaswag. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Maki. Pagayam amaki, agyaman akmatkan ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nasalimuot tinagbalin apadas mo pagayam ko. Tanagdalan kapay iti adu a panubok, sakbay a nasarakam ti talaga aparakan ka. Makunak a talaga nga awanan ti lapad kadagiti plano yo ka ni Ashley. Takas iti nakunamon, addan sa bali a pamilya ti sigod nga asawam. Kat nakiasawa moten iti sabali ni Jana a nagbalin a partner mo. Tilaangan ipalagip ko kan kapagayam ko, kat ti obligasyon mo kadagiti anak mo, itiim mo na nga asawam. Tanarigat met, no baybay amlat ta idan. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubo
Iday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan amanet, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa'y kablaawan dagiti papagayam tayo, anaayat adumdumngag. Kas kada, Yobs Gonzales iti Bagabag, Nueva Vizcaya, ti Gonzales family iti Palanan, Isabela, kastamatan ka ni Mark Tedison Macapugas, ti Mendoza family, Macapugas family, ken Aquino family, iti Ramon, Isabela, na imbag nga orasyo amin. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Manet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan amanet. Ket iti agdama, agpapaayak iti may sa restaurant dito'y abroad. May katlon agundaway ang nag-abroad akmanang. Idi damo kat ijay Hong Kong. May kadwa kat ijay Taiwan. Kan ita, adaak dito'y Dubai. Aklo na kasaan na kanalpas iti adal ko, manang, ngam natured ti pakinakam ko, iso ang nakagtengak iti balasiw taaw. Ngam gagangay siguron kadagiti kas kanyak, a no read no write amakuna, nalaka ama alilaw, kat dayta ti pagtarayan, daytoy padas ko. No siyakla may samot, Manet. Kayat ko talaga ti agabrod, Kayat ko ti bumaknang. Ngam talagang awan pangalaki ti kwarta nga ramatag. Ay, Tanya. Manon akalugaran tayo ti si Maya at ti biyagdag aputa nagabrod ta. Iso ano siyak ti may kan iti gundaway. Jack palos pusa na talaga, Manet. Kinapudno na Tanya, kayat kumata talagang ti agabrod. Aramidam ngay, adamot mabalin a pagutangan ni tatang mo, san aya? Ti pampanunutek, no kasanon to ni tatang ama panawak, no mapagasatan ak nga agabrod. Si Kamot, nagsasao ka, kaslasiksi ka lang ti anak ni tatang mo. Adamot nagiti kakabsat mo babalin ng mga sikasukan kwa na, saan aya? Ay namanet, numaikan ka iti oportunidad, di mon paluspusan, sayang di gundaway. Kasaritak ni tatang, alaak nga umuna ti opinyon na. Manait, anak ko, saan asyak di panunutaw? Noon niya mo mapagsayaatan ti biyag mo, aramidam Ngam, sikat ti pampanunutek tatang. Asinon tupay nga iti kadwam dito'y no bilang laeng. Saan arum mga pagdanagan nakunak lang arudan? Kabaulak nga asikaswan ti bagay anak ko. Ngam addan edad mo tatang. Manait, anak ko. Di ka napagadal, gapo iti napasamak iti day di inam. Ngam awan apulaws tinangag ko ariklamaw. Si kapay kitday ti ad-adaan ng tulong kanyak, babaan ni di pa nagtrabaho mi tinusadino laditan, kanuan niya laditan. Iso nga ita, saan nga rod asyak ti panunutaw? No adda oportunidad ko nakmanain, di mo palabsay. Ngam, dakkel agatan di masapol nga isaganak, tatang. Matulungan ka iti day taaba ng anak kao. Ala, ibagam lang kanyak no mano ti masapol mao. Tatang,
Adda si dada na pagbuludan tayo ti kwarta manayt. Iso asaan mapagparikutan day ta. Matulungan ka no maipapan iti day ta abana. Kunak tumot namin kan ka. Di nakabaybayan ni tatang mo. Ni Mang Ernesto, paiti ko nam. Suportaran na ka jay. Pudno day tanga imbagamtan niya. Ngam kayat ko makasarita dagiti kakabsat ko, maipapan ka ni tatang. Ha? Apay? Masapul nga ibilin ko kadakwada ni tatang. Saan ang mabali na pumanaw waklatan ajak makasarita dagiti kakabsat ko? Jak kayat ti pumanaw, akas lakit din kakaasi ang mabati dito'y ti ama. Sa bagay. Sapay la ko ma, tamawatan dagiti kakabsat ko no bilang agabrodak. Sapay ko matasandak akong na rin. Anya kumaaga po akong dinaranda ka ngay. Rambang kit di ngagyaman dapay kan ka ah. Kasaan damot ang matulungan ni Tata Ernesto? Tanya, Pasensya kan iti pakakun ka manit ah. Awan oo, tanga na yung bag-anakam dagiti kakabsat mo. Kalpasan ngayon sakad ti amayo ti panagkadalda. Dita kayo pa'y amumot at alyawon ita. Sikat ti nakakasi amang tultulong ka ni tatang mo tap nagbiag kayaw. napigsapay matlaang ni tatang ama kitalon. Iso asaan ko ako naan, asyak laang ti agtrab-trabaho para kada kami. Ay, basta. Awan o, tanga na yung bag-anakam dagiti kakapsat mo. Managing bubukod da. Nakasarita kong dagiti kakabsat ko tatang. Ingkarida nga agsisinublat da amang sarungkarken ka ditoy. Manayt anak, kabalak nga isa kadti pa nagbiag ko nga ure agabrod kan. Sa anak mo't nga inutil. Ngam na saysaya at matlaeng no may dakakitaan ditoy tatang. Iti kasta, saan ka mo't akasla kakaasing agmay sa ditoy? Uy, Manayt anak ko. napatag ka kanyak tatang. Kaya't ka nga iyaon itirigat. Kat aramidak ti amin akabaelak nga uray no sa anak kaadal. Pakawanan anak ko. No, saan lang Saan arong ba nga agkid daw kayo iti pamakawan? Saan nyo mo't anagayatan no apay ajak na kaadal? Naira na anaadaan iti nakaro a sakit day dinanang. Iso ang maawatak no apay nga isutiin nyo nayo idi. Anyan, tawanan gasat day di inam anak ko. Kat manipod moten ide, na ilumlum tayo iti utang, nga iso ti ikagkagumakabayadan aging kaita. Sakat manayunan manan ti utang tayo. Gapo iti panagabrod ko tatang. Saan abali anak ko? Di kaagdanag, takas iti nakunakon. Kabailak pa'y tagtrabaho. Iso asigurado ang mabayadan matlaeng dagiti na utang tayaw. Talaga na ibos ti urnong datatang. Kan naadaan da pa'y iti utang, idinagsakit day di ina, manang Emi. Elementarya akpay la idi. Kat day di pa yan tinagbalin a rason, no apay ajak na iturpos ti sekundarya. Takinay kayat ko pa'y idin ti timulong iti amak, tapno makabayad kami. Saan akayat ni tatang ti panagsardeng ko, ngam natangken ti ulo. Kat siyak tinagdisnudo, agingga nga awan matlaeng tinaaramidan ti amak, kat binaybayan naklatan iti kayat ko. Idi ngamin ng rugiak nga agsweldo, babaan iti na duma-duma at trabaho asinarek ko. Impagarup ko na ayusan ti amin, ngam saan matgayam. Babaan nga rod iti kwarta binulod ti amak,
Nakapanak ijay Hong Kong, manang Emmy. Nagkasatak mo tayo, takaskin katagbalin nakadwak dito'y balay dagiti amot ha? Ha? Eh, No, Jack Mariro, agtaon ka lang iti 20. Husto 20. Husto akade, ading. 22 ti taon kon, manong. Kung nagtupay ka Berto tinagan ko. Kung mabalin ka di na ko nawagan iti manong. Ha? Ngam madlaw nga inauna ka ngam iti siyak. Wayne, aklunag. 30 ak nga minan. Ayun pangasim ta di nakawagan iti manong. Kayat mo abirngasan kalatan, kasta ka di? Oo na. Total, basit mo't latagwat ti edad ta. Ha? Mabalin ka di. Berto ko namlatan kanyak. Erwam mo ti ba game, tasyak mo't laka na yun ti kadwam di taoy. Nang runa, nagbakasyon dagiti amo tayo iti sabali apagilyan. Ha? Anya nga iti aramidon da iti sabali apagilyan. Kay bagbagak lang sana ya. Agbakasyon da. Kahit pasaray may sawo no do alawas ti kaawan da no kasyang agbakasyon da. Iso adwa talang ang mabati dito inukwa. Kahit may mayat mo't lang no mairwam kan kanyak. Kundi na ko nibilang asabali. Iso aberto ko namlatan. Tapno nalaklaka mairwam ka. Sige. No isuti ko nam. Birngasan kalataro dun, Berto. Sa anak pa'y anairuam ka dagiti lugar dito Hong Kong. Isong agpakuyog ak kumakan ka, Berto. Katwa naman Day talaga ayam. Sa di na kaya ti kaya't mapapanan. Kaya't ko nga ipaw iti damo asweldo ka ni tatang. Kastaya. Katwa na. Kaduan kay di pagpawitan. Agyaman ak, Berto, Awanan yaman na. Natalangin ti agkadwa kas babaunan kan mensahero dagiti amo ta. Rumbang lang or nagtinulong ta. Naimbaglakit din, takaskan ka tinasangpot ak akadwak dito Hong Kong, Berto. No sabali lang ata, Jack Lamon. Manet, awan ti rumbang nga pagdanagam. Siyak ti makamukon ka dito No, kaya't mo, di ipasyar ka pa iti lugar pag istambayan dagiti pada Pilipino dito Ha? Apay? Ada kasta dito Adda May bayam tayo pasyar ka ijay. Sigurado nga ato ti pada Pilipino ijay. Tapasaray kasto yung aldaw ti day of ti kaaduan nga OFW dito ikay. Ay, sige ngam pangaasim. Tamapan pa nga umuna iji pagpawitan. Tapno mapawitak iti kwarta ni tatang ko. Manit. Anya pala tar aramidam. Itay pa nga data diti pagpawitan. Ala na, ipawit mo ti sweldo mo di Pilipinas. Tapno makapantamutan iti pag-istambayan dagiti Pilipino dito. Anya pala tar aramidam ngay. Pwede ka pa lagkirin. Tikunak, ipatulod mo ti sweldo mo di Pilipinas. Tagdiretsutan iti istambayan dagiti Pilipino dito Hong Kong. Kuwangamin, Berto. Pwede ka pala aggunay ngay. Sayang ti oras ni. May mayat mo't lang nung makapantan adagos si tayan dagiti pada a Pilipino dito Tapno mayam amuka kadagiti kakailyan ta. Kuwangamin, Berto. Mabalin ka di asikan ti agsurat ka dagiti masapul asuratan? Anya ti kahit mo asawan manit. Kuwangamin. Jack unay amo ti agbasa kan agsurang. Iso mabalin ka di, Berto. Sika ko man ti agipawit iti pawit ko iti amak ijay Pilipinas.
Manet! Manet! Mapanak agi pawit iti pamilya iti Pilipinas. Amang ano kaya't mo nga igiddanan ti ipawit mo iti amam? Ay, wan Aberto, apag iso. Ipagiddan ko mo't tanti ipawit ko ni tatang. Apag iso nga roda. At na kami nimbilin kanyak ni madam. Iso masapol ang mapanak iti sentro ita. Kaya iti sa mirak mo tan tagipawit. Ta, amang ano awan tukit din ti oras kaw. Wan nga rod, saan ta ngamin nga amo no anya ti kalat a plano dagiti amo ta. Amang ano saan ta manon ang maikan iti gundaway arumwar nga agpawit. Naku namon. Talo a bulan na jak nakapawit. Ta saan tamot ang makarkarwar ngamin. Naurnungan ti kwarta nas kanya ipawit ko iti Pilipinas. Uray siyak Kat masapol paimot ni tatang ti kwarta. Tapno da pagbayad na kadagiti utang mi iti Pilipinas. Mala. Yung mga rudon ti kwarta ni tatang mo nga ipawit mo. Taigiddan ko mo tan iti ipawit ko para iti pamilya iti Pilipinas. Uray ti simple laeng a panagpirma iti form. Tapno makapawitak iti Pilipinas. Talaga ajak ammo manang Emmy. Ta idi nagabroda. Dagiti naamamok anang tulong kanyak tinagpirpirma. No adda ti form a masapol a filapak. Ag-thumb mark laeng ti ammok idi. Iso amakunak a nagasatak a talaga tanakabrodak. Naimbaglakit din kinunkunak idi tanasingpet ni Berto. Tinasangpetak ijay Hong Kong a nagbalin a kadwak iti nagpaayak. Intalag ko kankwana ti maipapan iti panagpawit iti kwartak iti amak anabati dita Pilipinas. Sa anak apulos a nagdwadwa, gapot addamot dagiti resibo nga itad na kanyak, tunggal agpawpaw itak. Ngam siyempre, saan kumot nga ipawit amin ti sweldo? Kaagibat-bati akmat iti para kanyak, manang Emmy. Agingga itinadanon ti panaglepas ti tallo atawan a kontrata. Manet, may mayat ko mo no inarin yung pa iti kontratam dito Tapno agbayag pa imot ati panagkadkadwata. Mailiwak nga minan ka ni tatang ko. Talo atawan ajak nakadenaga po iti yumay ko ditoy. Amok ababaan ka dagiti pawpawit ko kankwana. Nakabayad kami niti utang mi. Dahil laang mo tirantak iti panagabrod ko kat. Dakdakkel kumapay ti maipawit mo kankwana no nag-renew ka. Sayang nga talaga Manet. Berto, Naanusam lang nga rodon ti talo ataw na panagin na dayuyaw. Agasang? Di ka pa gimata nga pulos iti gadget ma pang kontakam kumakankwana. Bayat ti kadam dito kayat ko ngamin a makabayad kamin iti utang Berto. Iso ang nagsakripisyo Sigurado nga awan pa urnong mo May mayat-mat lang na da urnong mo. Tayo pawpawit mo at amin aswildom iti amam. Saan aya? Saan mat? Kasla ti imbat-batik para iti bagik. Kat ti urnong kon Isulatan ti isang put ko iti panagawid ko iti Pilipinas. At nakamot gaya man Manet. Ha? Tatang? Apay akas tala ang ti reaksyon nyo iti sa sangput ko. Sige, tama ka mo ka pa lang dito'y balay, masapul mapanak ijay talaw. Ha? Tatang, kasangsangput ko laeng. Ngamapan kayo lata iti talon? Didak man la iliwan? Talo atawan asaan tayo ang nagkita, tatang. Manet, ado ti obligasyon ko ang masapul nga aramidag. Diyak kaya't ama ituloy ti darom kontra kanya. Ha? Darom? Darom? Anya a darom, tatang?
Maliwak ton tagpalawag. Ala, mapanakaw. Tado pa'y tinaskan nga aramidak ijay talaw. Si kamot manet. Mas daaw ka pay laang. Agyaman kakit di ata nasaya at latatipan na kailangan kan ni Tata Ernesto. Ha? Amom tanya, mas daawak at talagan. Anya tinapasamak bayat ti kaawan ko. Apoy akas jay ti jar ni tatang apaman asin mang petak. Kaslaawan man la ti iiliwan na kanyak. Kailiw na ka ni Tata Ernesto. Amok day ta. Nga masapul nga agtrabaho tapno makabayad ka dagiti utang yaw. Ha? Ni, anya nga utang? Awanan utang mi tanya. Nakabayad kamin. Tatalaga ati pagbayad iti utang mi ti kang runaan ang makagapo. Iso ang nagabrudak. Kat? Naka-abroad ka nga agpaisaw? Ngam ti dakas na minsan ka lang ang nagpawait kat saanan ang napasarunwan. Anya ana minsan lang nga ibagbagamtan niya. Saan nga agpaiso dayta? Ay apaw, manet! Kat no dandanin idarom ti nakautangan nyo ti amam. Tanam na minsan lang ang nakabayad. Takasanaw, nam na minsan kamot lang ang nagpawait. Dayta, ti agdadata akinapudnaw. Taam mo ti entero a lugar tayaw tinapasamak ka ni Tata Ernesto nga amam. Ne, anak ka. Apay nga agsangsangit ka. Tatang. Tatang. Manit anak. Inmarakop kamutan. Amo ti Diyos, tatang. Impawit ko ti amin na sweldo kada kayo. Impawit ko. Tila ang paggastos ko ti batbatik tunggal ag sweldo ag. Katisang kabasita na ilasin ko ti imot ko iti panagawid ko ita. Impawpawit ko ti sweldo, tatang. Anak ko. Naamok ti amin kanitan niya. Isumat lagayam asabali ti panangkita kanyak nagiti kalugaran tayo iti panagawid ko. Tagayam at asabali ang napasamak nito'y. Kanti paglading itakunay. Isutipan na kay babay nyo. Kanti dandani panangidarum kada kayo tinakautangan tayo, tatang. Anya nga min tinapasama ka, anak ka. Apay na minsan lang nga nakaawat ak hindi pawit mo. Talpasan na, awanan Apolos tinaawat ka, manipod kan ka. Ayop na niya, Berto. Ayop na ijay. Sino, Abertaw? Tikadok ija Hong Kong, tatang. Inalilaw nak. Ayop na niya, Berto. Ayop. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Insalaysay ko iti amak ti si bubukal a napasamak. Bayat ti kaaddak iti Hong Kong manang Emmy. Kat naawatan nakmat. Dakkel agatad tinaala kanyak da di Aberto. Tasaan nagayam nga impawpaw iti kwartak iti amak. Jakmat nagdwadwa, takas iti nakunakon. Adamot resibo tinagpawitan nga it-ited na kanyak. Kayat ko idi ti agreklamo.
Ngam awanan tinaaramidak, nang runa kat jakon na kontakpay ti awanan bain. Pinanggap ko tinagsubli iti Hong Kong, ngam saan nga imanugot ti amak, ta isagmak ko kanulaeng ti bagik. Pinalubusan naklaeng ang nagabroad manen, idinapanak ijay Taiwan, kat ijay ang nakabayad kamin iti utang mi. May katlo a panagabroad ko dayti kaadak ita dito'y Dubai, manang. Kat babaan kadagiti nagbalin apadas ko, nakasursuro ak, iso nga uray kaskasano, amok itan ti araramidag, nang runa no maipapan iti money remittance. Nasakit a panunutan a nagpukaw akas laasok, tinagbanugak iti lasud ti tallo atawan. Ngaman niya nga rod, kas iti kunadan, dualaeng a klase ti tao dito'y lubong. Maysa a manangal lilaw, ken maysa a maal-alilaw. Intalagkon iti Diyos daydi a napasamak. Ket ti pakaragsakak ita, agtultuloy ti bendisyon a maaw-awat ko, iti laksid ti agdama a pandemya. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, manet. Pagayam a manet, anyan tinagbalin apadas mo. Natibkar kakit di tano iti tao a nakapsot ti pakinakam na tinakapasamakan ti kasjay, jaklaam mo asawan. Ngam di ka agda nagpagayam ko. Tano kasanuman kabalor tinapukaw mo, mamati ak anapatpatag, wano nabalbalor pa'y ti agbalin akasukat na. Ket rugrugin dagiti parabor a maaw-awat mo ako nam, uray iti baet ti pandemya. Agtultuloy nga agtalag ka iti Diyos, tabas taadda ti Diyos iti sibay mo, awan ti asino man a makaidagalkan ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Bintun mapunas dito'y lagi, tagiti naglabas, asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyay.